Ma mémoire et certains de mes souvenirs étaient comme un puzzle éparpillé dont il manquait des pièces. Mais je les ai retrouvés. Maintenant que j'ai réussi à rassembler ces morceaux de mon histoire, je suis comme Isis qui assiste à la résurrection d'Osiris. Les écrans de peur et de colère s'effacent comme nuages qui se désagrègent devant le soleil, au profit d'un amour inconditionnel et indestructible. Réconciliation, réparation de la confiance, c'est ce que l'amour dans mon cœur me demande. Je commence à entrevoir comment mettre la raison au service du cœur et à me rendre compte que pendant des lustres qui me paraissaient des siècles, je contraignais mes sentiments à s'assujettir à la raison. Souvent, nous confondons amour et désir. Lorsque l'objet de notre désir refuse de nous procurer les satisfactions dont nous avons besoin, l'attraction qu'il exerce sur nous cesse. Et nous partons en quête d'un autre objet. C'est moins l'amour qui nous éperonne que la recherche de gratification. L'amour profond et inconditionnel se moque des frustrations. Frugal, il est capable de subsister dans les milieux les plus arides et les plus hostiles. Aimer n'est pas un combat, un vœu, un rêve, c'est un état. Quand aimer est meilleur que d'être aimé, aimer est plus fort que d'être aimé. Que mes sentiments prennent forme d'écrits, que je les efface, les déchire, les brûle ou les enferme, ils n'en finissent jamais de venir du fond de moi, comme d'une corne d'abondance. Mon amour se cogne à des peurs qu'il traverse sans que cela ne l'empêche d'être. Qu'il soit perceptible par ma conscience ou pas, il demeure. Aimer sans perdre la raison et raisonner sans que l'amour ne s'efface. L'amour éternel est éternité d'amour. Est-il donc si difficile pour mon esprit de concevoir cet infini? Mon cœur sait, perçoit, a cette faculté que mon esprit ignore. Mon cœur sait et la raison ne peut changer cette connaissance qu'il porte en lui. L'amitié et l'amour abolissent le temps. Hier, c'était tout à l'heure. Il y a 5 ans, 20 ans, 30 ans, qu'importe. Même absents, les êtres aimés ne nous quittent jamais. Aujourd'hui, hier et demain, ils sont unis.